Нӕ размӕдзыд дуджы бирӕ алыгъуызон дӕсныйӕдтӕ ис, уыдон нымӕцы ахуыргӕнӕджы дӕсныйад. Ацы дӕсныйад ахуыргӕнӕгӕй домы скъоладзауты уарзын, царды сӕ раст фӕндагыл цайдагъ кӕнын, цӕмӕй ӕдӕрсгӕ хизой ахуыры бӕрзӕндтӕм. Уӕ изӕртӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг у Тбилисы астӕуккаг скъолайы директор Дудайты Зема. Зема райгуырд ӕмӕ схъомыл Цхинвалы районы Дменисы хъӕуы зӕхкусӕг бинонты хсӕн. Йӕ ныййарджытӕ Нежна ӕмӕ Герсан кӕд цыбыркъух бинонтӕ уыдысты, уӕддӕр уыдысты уазӕгуарзон ӕмӕ ӕгъдауылхӕст адӕм. Архайдтой, цӕмӕй сӕ фондз хъӕбулы мад цух ӕййӕфтаиккой, ахуыр кодтаиккой ӕмӕ сын уыдон дӕр сӕ бон куыд уыд, афтӕ ӕххуыс кодтой. Мах уыдыстӕм фондз сывӕллоны. Нӕ мад мӕнӕ нӕ фыд хъомыл кодтой фондзӕй, нӕ мад иунӕгӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыдӕбон ын бирӕ уыдис. Ӕмӕ нӕ афтӕ схъомыл кодтой, ӕмӕ иууылдӕр уыдыстӕм тынг куыстуарзаг. Уыцы рӕстӕджы сывӕллӕттӕ кусаг уыдысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныры дуджы хуызӕн не сты, фӕлӕ мах хицӕн кодтам нӕ иуыл фыдӕбойнагдӕр куыстӕй. Фӕлӕ фӕллад нӕ зыдтам, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ фыд куыста дурцъӕлгӕнӕны бригадирӕй ӕмӕ хуыдон дӕр райста, уый дӕр Леохийы был уыдис, цӕугӕдон Леохийыл. Ӕмӕ уым дӕр куыста. Мӕ ма иуимӕ иумӕ гектартӕ дӕр райста ахӕм Леохийы был быдыртӕ. Ӕмӕ-иу цыдыстӕм Леохийы был дуртӕ уидзгӕ. Данелы зисӕй хуыдтой самосвал машинӕ ӕмӕ-иу сӕм фӕтымбыл кодтам. Стӕй-иу сӕр ласта ӕмӕ-иу сӕ мах дыууӕ стыр ӕфсӕйнаг цалхастӕумӕ калдтам. Мӕ сӕ ссадта, мӕ фӕндӕгтӕ асфальт кодтой афтӕмӕй. Уыимӕ иумӕ нӕ иннӕ та хъуамӕ кастаид хуытӕм. Ӕмӕ-иу мах рад куы нӕ уыд, уӕд та-иу нын уым уыдис гектар зӕхх, ӕмӕ-иу алчи йӕ хай ахицӕн кодта. Къӕпийы бырынкъӕй-иу ӕрхахх кодтам, ӕмӕ-иу хъуамӕ алчидӕр йӕ хай куыст фӕуыдаид уыцы бон. Уымӕн ӕмӕ уыцы рӕстӕджы телевизортӕ алкӕмӕн нӕ уыдис. Ӕмӕ йӕ хай чи фӕуыдаид куыст изӕрмӕ, уый ауагътаиккой телевизормӕ кӕсынмӕ. Еныр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куы нӕ фӕуыдаиккам, уӕддӕр ауагътаид, фӕлӕ сывӕллон цы мбары, мӕ уый нӕм афтӕ каст, ома нӕ нӕ ауадздзысты. Мӕ-иу куыстам, колхоз уыдис уӕд. Мӕнӕ нормотӕ дӕр тынг бирӕ уыд, цӕхӕра, нартхоры хуымтӕ, хъӕдындз, пъамидор, джитъри, дунейы нормотӕ-иу нын уыди. Мӕ уыдон дӕр иуылдӕр бакуыстам нӕхӕдӕг. Стыр зӕххытӕ нын уыдис, сороккитӕ, сотихтӕ. Ӕмӕ уыдон дӕр бакуыстам сывӕллӕттӕ нӕхӕдӕг. Стӕй-иу нӕ фыд хӕдтулгӕйыл кӕнӕ уӕрдоныл хъӕдӕй суг никуы ластаид. Далӕ сацхъи хӕйттӕ бынӕй сты, уый хуыйнынц, мӕ иннӕуырдӕм акодтам, мӕ торнийӕн фӕтымбыл кодтам цъыхыры кӕцы хуыйны, хӕуырдыгӕй. Ӕмӕ иу бон цалдӕр цыды та кодтам къодӕхтӕ хъӕдӕй. Фӕлӕ фӕллад нӕ зыдтам, ӕддӕр изӕр-иу рацыдыстӕм, ӕмӕ тынг хорз хъазыдыстӕм сыхы сывӕллӕттимӕ, цъынды ӕмбӕхстытӕй, ӕхсынтӕй. Мӕнӕ цардӕй уыдыстӕм тынг райгонд. Уыцы рӕстӕджы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕм дӕр кӕрӕдзи тынг уарзтой. Хъӕуы фӕсивӕд-иу ӕртымбыл сты ӕмӕ-иу фӕндагы был хъазт сарӕзтой. Иу хатт ма мӕ резина ботъиты мидӕг артастӕумӕ дӕр баппӕрстой хъазгӕ-хъазын. Фӕсивӕд, лӕппутӕ, чызджытӕ алыгъуызон хъӕзтытӕ-иу хъазыдысты. Лӕппутӕ-иу чызджыты се ккой скодтой мӕ сӕ талынджы кӕдӕмдӕр хӕйрӕджытӕ, дам, дзисмӕ, дам, чи фембӕлда, уый, дам, ӕй уырдӕм ахӕссид. Мӕ сӕ уырдӕм дӕр ахастой, мӕ чысыл уыдтӕн, фӕлӕ-иу тарстӕн. Мӕ уыдон ацыдысты, мӕ сӕ никуыдӕр ничи ницы загъта, афтӕ хотӕ ӕмӕ фсымӕрты хуызӕн уыдысты иуылдӕр. Мӕ тынг хорз фӕсивӕд адӕм кӕрӕдзи тынг уарзтой, сӕндӕттӕ-иу иумӕ тыдтой, хӕдзӕрттӕ дӕр-иу иумӕ. Арӕзтой, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кодтой. Адӕймаджы зӕрдӕйы рӕбын иууыл хъармдӕр мысинагӕй баззайынц скъолаимӕ баст рӕстӕджытӕ. Хуымӕтӕгӕн нӕ фӕнымайынц скъола дыккаг хӕдзарыл, уымӕй дӕр дзы куы нкъарай ахуыргӕнджыты аудгахаст ӕмӕ ӕмбӕлтты иузӕрдиондзинад, уӕд. Уым сывӕллӕтты канд грамматикӕйы ӕмӕ математикон нымӕцты бындурыл нӕ ахуыр кӕнынц, фӕлӕ рӕстзӕрдӕ, ӕргом, рӕсугъд уӕвыныл. Цӕмӕй цыфӕнды цӕлхдурты сӕрты ахизы фӕразой. Зема райдиан скъолайы ахуыр кодта Дменисы хъӕуы, уый фӕстӕ та Цхинвалы скъола-интернаты. Ӕппӕты фыццаг рады уыдис нӕ мадмӕ нӕ фыдӕн нӕ ахуыры хъуыддаг. Мӕ иннӕтӕ, мӕ хистӕртӕ дыууӕйӕ скъоламӕ бацыдысты, фӕлӕ мӕн дӕр тынг фӕндыдис. Ӕмӕ нӕм нӕхи мыггагӕй Дудайтӕй уӕд райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕг уыди Тамара. Мӕ куы сцӕйцыди къахӕй, уӕд-иу ӕз уынгы лӕудтӕн мӕ-иу лӕгъстӕ кодтон, цӕй ма скъоламӕ мӕ кӕд айсдзӕн, ӕз та кӕд бацӕудзынӕн, афтӕ тынг мӕ фӕндыдис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕрцыдис мӕ рӕстӕг, бацыдтӕн скъоламӕ дӕр ӕмӕ зӕрдӕргъӕвдӕй райдыдтон ахуыр кӕнын. Фӕлӕ иу хатт иу нӕ сыхаг Дудайтӕй Зарауи дӕр ме мкъласон уыди. Мӕ фыццаг къласы иутӕ мӕнӕй хуыздӕр фыста. Мӕ мӕ мад уый куы федта, уӕд ӕм ахӕм хардзау ӕркасти. Мӕ мӕ нӕмгӕ дӕр фӕкодта. Уӕдӕй фӕстӕмӕ йыл фӕтых дӕн. Мӕ ӕз хуыздӕр ахуыр кодтон. Нӕ къласы уыдысты ссӕдзӕй, ныр скъолаты дӕр уыйбӕрц сывӕллӕттӕ нал ис хъӕуты. Иууылдӕр уыдыстӕм тынг ӕнувыд кӕрӕдзийыл, тынг бирӕ уарзтам кӕрӕдзи. Алы бӕрӕгбоны дӕр-иу сарӕзтам нӕхицӕн бӕрӕгбонмӕ-иу абадтыстӕм иумӕ, къӕбӕр-иу ахордтам мӕ-иу фӕхъазыдыстӕм ӕхсӕв дӕр. Ӕмӕ афтӕ уыдыстӕм, мӕ Хуыцау бахизӕд ӕвзӕр хъуыддагӕй кӕнӕ нӕгъдау хъуыддаг исты, иууылдӕр тынг хорз нӕ ныййарджыты зӕрдӕ дӕр нӕ никуы фехсайдта. Уымӕн ме зыдтам, куыд стӕм ӕмӕ куыд уыдзыстӕм, ӕви. Мӕнӕ ахуыр дӕр тынг бирӕ чидӕртӕ кодта. Иу ӕртӕ дзы уыдис лӕмӕгътӕ. Ӕмӕ мӕнӕ йын афтӕ фӕзӕгъынц, ома мах дам куы нӕ уыдаиккам, уӕд дам йын афтӕ нӕ рауадаис, ома ахуыргонд сӕ фыссинӕгтӕ дӕр имӕ нӕ фыссын кодтой, афтӕ иуылдӕр райсом скъоламӕ куы бацыдтӕн, мин сӕ ныффыссын кодтой. Ӕвдӕм къласы онг ахуыр кодтам, уӕд нын астазон скъола уыдис, зӕронд скъола, дыууӕуӕладзыгон хъӕдын бӕстыхай уыди. Стӕй ӕстӕм къласмӕ куы ӕстӕм къласмӕ куы ахызтӕн, уӕд мӕ нын 1974 азы арӕзт ӕрцыдис ног скъола, ӕртӕуӕладзыгон дӕргъӕй-дӕргъмӕ ӕмӕ уыдон иуылдӕр сывӕллӕттӕй уыдысты йедзаг. 205 300-йы онг хӕццӕ кодтой, ахӕм бирӕ сывӕллӕттӕ нӕм уыди. Мӕнӕн дзы ахуыртӕ дӕр бирӕ рацыдис. Тбилисӕй нӕуи дӕр бирӕ ахуыртӕ уыдис. Уӕдӕ Джиголаты Сослан, уӕдӕ Икъаты Владимир дӕр дменисаг уыдис. Художниктӕ дзы уыдис, зӕгъӕм, ӕртӕ Кокойты Хазби дӕр. Бирӕ ӕвзыгъд фӕсивӕд нӕм уыдис уӕды рӕстӕджы, афтӕ ахуыргӕндтӕ дӕр нӕм бирӕ уыди. Ма ахуыр дӕр тынг кодтой, ахуыргӕнджытӕ дӕр нӕм тынг хорз уыдис, тынг хорз ахастытӕ нӕм дардтой, ӕнувыд ныл уыдысты, хорз нын амыдтой. Фарастӕм, дӕсӕм къласмӕ рацыдтӕн интернатмӕ. Ме нӕниздзинад фӕлӕмӕгъ ис, фӕрынчын дӕн мӕ мӕ мад ракодта уырдӕм. Кӕрдзын-иу нал хордтон. Мӕ мад интернатмӕ ракодта, ома кӕд уым сывӕллӕттимӕ уӕддӕр уыдонмӕ гӕсгӕ хӕрин. Уым дӕр ахуыр кодтон, мӕ бон цы уыди, уарзтон ахуыр кӕнын. Ма ахуыр кодтон. Ныййарджыты ӕмбырдмӕ-иу мӕ мад куы рцыдис, уӕд-иу кӕддӕриддӕр райгондӕй рацыдис, цингӕнгӕ, афтӕ никуы-иу мӕ бафхӕрдтой. Уӕдӕ ӕгъдауӕй дӕр, ахуырӕй дӕр. Нӕ зонын, еныр нын иу физкультурӕ ахуыргӕнӕг уыд Сан Санич. Мӕ-иу физкультурӕ мӕнӕ шортиктӕ мӕ майкӕты кодта иуылдӕр. Ӕмӕ иу хатт мӕ мад ныццыдис мӕ афтӕ майкӕтӕ мӕ плавкӕты мидӕг ирон чызг ахъуыды кӕмӕ. Мӕ куы ауыдта, уӕд фӕсургонди мӕм кӕсгӕ баззади ми ахуыргӕнӕг фӕхатыди грек уыди. Мӕ бацыди мӕ йын афтӕ, Хен хай чызг у, бакӕс-ма, бакӕс, цы хуызӕн. Мӕм афтӕмӕй моя скромная девочка хуыдта уый ахуыргӕнӕг йӕхӕдӕг. Мӕ мӕ мад дӕр еныр мӕ мӕм сте фӕхыл кодта, мӕни афтӕ физкультурӕйы урокыл, дам, сын ӕз кӕнын афтӕ, ӕрмӕст дӕ чызг, дам, нӕ акӕс, иуылдӕр, дам, афтӕ сты. Мӕ-иу райсом сыстадыстӕм, мӕ совпрофийонг слыгъдыстӕм, фондз сахаты Линӕ сыстын кодта подъем. Мӕ бӕргӕ ӕмбӕхстыстӕм алы рӕтты, фӕлӕ иннӕ дӕр сыстын кодта мӕ хъуамӕ совпрофмӕ слидзай, фӕстӕмӕ лидзай, стӕй пуртийӕ фӕхъазай, стӕй аходӕн мӕ афтӕ дарддӕр изӕрмӕ-иу ныл баталынг ис афтӕмӕй. Цыдысты азтӕ, Зема райста астӕуккаг ахуырад, зонындзинӕдтӕм тырнӕг чызгӕ фадат уыд йӕ ахуыр адарддӕр кӕнынӕн ӕмӕ фӕлварӕнтӕ радта Хуссар Ирыстоны педагогон институты ирон филологийы факультетмӕ. Ам дӕр равдыста йе взыгъддзинад, ссис студент. Скъолайы куы ахуыр кодтон, уӕд уырыссаг ӕвзаг дӕр бирӕ уарзтон, математикӕ дӕр, фӕлӕ иуыл фылдӕр уарзтон ирон ӕвзагмӕ литературӕ. Къостайы руффӕн дӕр ӕнӕхъӕнӕй дӕр зыдтон иуылдӕр скъолайы рӕстӕджы. Мӕнӕн Хазби Петры фырт уыдис ахуыргӕнӕг, ӕмӕ мын дзырдта, ды дам хъуамӕ бацӕуай уыцы факультетмӕ. Мӕ ахуыр кодтон, алы предмет дӕр ӕмхуызон ахуыр кодтон, фӕлӕ ирон ӕвзаг тынг уарзтон. Ме ахуыр дӕр дзӕбӕх кодтон, ну, кӕсгӕ, фысгӕ дӕр, контролон куыстытӕй дӕр-иу фӕндзтӕ истон иуылдӕр. Мӕ хъуыды кодтон, сомбон ахуыр куы фӕуон, уӕд хъуамӕ ссӕуон нӕхи педагогон институтмӕ. Мӕнӕн мӕ ирӕтты ахуыргӕнӕг Цхуырбаты Женя мӕ мын афтӕ загъта, мӕнӕ ма дам цалынмӕ дӕ институт фӕуа, уӕдмӕ ма дам кусын, стӕй дам дын мӕ бынат ратдзӕн. Ахуыр фӕдӕн, хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ фӕдӕн ахуыр. Мӕ мӕ мад йӕ цӕрдӕг чызг хуыдта, гыццылӕй мӕнӕй цӕрдӕгдӕр дзы ничи уыди, райсом дӕр раджы мӕн фестын кодта, афтӕмӕй-иу Цхинвалмӕ рахастам кӕрчытӕ, настӕ уӕй кӕнынмӕ мӕ къухӕй рацыдыстӕм. Афтӕ. Мӕ-иу мӕн йӕ цӕрдӕг чызг хуыдта, мӕ-иу хатт горӕты уыдыстӕм, мӕ Ленины уынгыл ссыдыстӕм, мӕ мӕнӕ иннӕ университет кӕм институт уыдис, педагогон институт хуынд раздӕрмӕ, уыйон куы схӕццӕ стӕм, уӕд мӕ мад афтӕ бакодта, Эх, тӕхуды, цымӕ дам искуы ме фондз сывӕллонӕй ам исчи ахуыр кӕндзӕни. Ӕндӕр мӕ цӕссыгтӕ ркӕлынц, ахӕм тӕригъӕд фӕкодтон мӕ, загътон мӕхинымӕр. Уӕд ӕз мӕ мадӕн куы нӕ сыххӕст кӕнон йӕ бӕллиц, уӕд зӕгъын, ам чызг ма уӕд. Мӕ ноджы хуыздӕр райдыдтон цӕттӕ кӕнын, райдыдтон мӕнӕ ныууагътон мӕхи, цалынмӕдӕриддӕр ын йӕ бӕллиц сыххӕст кодтон. Уым дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕхицӕй не ппӕлы, фӕлӕ нӕ зӕгъдзынӕн, афтӕ мӕ ахуыр кодтон. Мамиты Гигайы афтӕ, ам, дам, иу студенткӕ ис, ӕмӕ, дам, йӕ ном нӕ хъӕуы, йӕхӕдӕг, дам, ӕй базонут. Мӕ дзыхӕй, дам, дзырд нӕма схауы, афтӕ, дам, виппайдӕй ома сыххӕст кӕны. Мӕ йын абоны бон дӕр цы мӕ хъӕуы аразын, соммӕ цы фӕхъӕуы аразын, уый абон хъуамӕ уызи мын арӕзтуа кӕнӕ цӕттӕ кӕнон афтӕ. Еныр нын уыдис Плиты Гацыр Гаврилы фырт. Тынг тызмӕг лектор, ну тызмӕг афтӕ мӕнӕн фидарӕй цыд. Мӕнӕ ныр куыд ахуыр кӕнынц, мӕ куыд нӕ афтӕ нӕ. Фӕлӕ-иу экзаментыл уый гӕнӕн нӕ уыдис, мӕ дӕхи дзӕбӕх ма бацӕттӕ кодтаис. Мӕ иннӕ экзаментӕ куы уыди, уӕд та-иу ӕртымбыл стӕм иуылдӕр общежитийы, уӕртӕ вокзалы цы общежитийы, ӕм-иу нӕ чи царди. Хӕуын ӕртымбыл стӕм нӕхъӕн къурсӕй иуылдӕр, мӕ-иу нӕхи экзаментӕм ахуыр кодтам иумӕ. Чи-иу цы нӕ зыдта, уыдонӕн та-иу бацамыдтам. Йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ ахуыргӕнӕджы зын, фӕлӕ хъӕугӕ куысты акодта Тбилисы астӕуккаг скъолайы ӕмӕ ӕрлӕууыд арфӕ куысты уӕлхъус, йӕхӕдӕг зонындзинӕдтӕ кӕм иста, уыцы уарзон скъолайы. Ӕрлӕууыд хъомылгӕнӕджы куыстыл йӕ раздӕры ахуыргӕнджыты фарсмӕ ӕмӕ иумӕ ахуыр-хъомыладон архайд кодтой нӕ рӕзгӕ фӕсивӕдимӕ. Институт куы фӕдӕн, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йе ныр дӕр зын уарӕн у, фӕлӕ уӕд бынтон зын ссарӕн уыдис куыст. Ӕмӕ Дменисмӕ бацыдтӕн, уӕд Ӕлборты Юрий Цукаевич уыдис нӕ директор, мӕ ахуыргӕнӕг дӕр уыдис. Мӕ зӕгъын, куыстмӕ хъӕуы Юрий Цукаевич. Дон ды мӕнӕ мӕ бынат кӕддӕм дӕ хъӕуы, уӕд. Мӕ зӕгъын, мӕ бынат мӕ нӕ хъӕуы, фӕлӕ дзӕн кӕд гӕнӕн ис, мӕ дам, мын загъта, стӕй мӕнӕ, дам, цӕудзенис Цхуырбаты Женя Давиды чызг. Ӕмӕ, дам, дын йӕхӕдӕг куы дзуры, уымӕ куы цу, нӕ дӕр бацу. Мӕ райдыдтон кусын скъолайы 1970 азӕй фӕстӕмӕ. Мӕ ног тыхтӕ, ног зонындзинӕдтӕ мӕ тӕккӕ тыхыл уыдтӕн. Мӕ райдыдтон зӕрдӕргъӕвдӕй кусын, 36 сахаты мӕм уыди, ӕхсӕз боны куыстон, мӕ мын ӕхсӕзгай уроктӕ уыди. Афтӕ никуы уыдис, мӕ ӕз иу бон дӕр ӕхсӕз пълан конспект ма ныффыссон, мӕ дзӕттийӕ бацӕуон мӕ уроктӕм. Фыццаг хатт къласмӕ куы бахызтӕн, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тыхстӕн. Афтӕ мӕм кастис, цымӕ мӕ бон нӕ бауыдзӕнис сывӕллӕтты ӕрсабыр кӕнын, исты сын зӕгъын нӕ мӕм хъусдзысты. Фӕлӕ Сӕ мӕ зӕрдӕ тынг барухс и, мӕнӕ цыма семӕ тынг рагӕй куыстон. Афтӕ сӕхӕдӕг дӕр мӕ тынг хорз айстой, мӕхӕдӕг дӕр семӕ цыма рагӕй куыстон, афтӕ мын уыдысты, уыди дзы тынг хорз ахуыргӕнинӕгтӕ. Ӕз дын цы зӕгъын, кусын куы райдыдтон, уӕды рӕстӕгмӕ мӕнӕ йе ныр куы абарин, уӕд дуг тынг фӕивта. Ахуыргӕнджытӕ дӕр фӕивтой. Ӕз мӕхи ахуыргӕнджытимӕ фӕкуыстон. Мӕхи ахуыргӕнджытӕм бацыдтӕн, уыдонмӕ мӕ тынг хорз айстой, тынг сӕфсӕрмы кодтон. Уымӕн мӕм ахуыргӕнджытӕ уыдысты ӕмӕ мын амонгӕ дӕр кодтой. Мӕхи дӕр цӕттӕ кодтон, мӕ сывӕллӕттӕ дӕр кӕсынц, мӕ кӕсӕнӕй хъауджы не сты. Мӕ куы зоной, мӕн ацы ахуыргӕнӕг йӕ предмет зоны, йӕ куыст зоны, ӕмӕ нын исты бацамондзӕн, исты дзы райсдзыстӕм, уӕд уый дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хуыздӕр вӕййын байдайы, хъусгӕ дӕр хуыздӕр фӕкӕны, йӕхи дӕр урокыл хуыздӕр фӕдары. Земӕ йӕ хорз куысты тыххӕй фӕстӕдӕр нысан ӕрцыди скъолайы директорӕй, ӕмӕ дӕй фӕстӕмӕ дзӕвгар азты дӕргъы йӕ куырыхондзинад ӕвдисгӕ, сабиты уарзаг ӕвзонг ахуыргӕнӕг къабӕзты сывӕллӕттӕн лӕвар кӕны йӕ зӕрдӕйы уарзондзинад ӕмӕ хъарм, сӕ уды сын тауы рӕстдзинад ӕмӕ хӕрзиуджыты бындурон хӕзнатӕ. Скъолайы сӕргълӕууӕджы бӕрн тынг зын у уыцы хӕс хӕссын. Уымӕй дӕр ацы рӕстӕджы ахуыргӕнджытимӕ дӕ хицӕн куыст хъӕуы, хицӕн сӕ зӕрдӕмӕ сын хъуамӕ фӕндаг ссарай, ныййарджытӕн хицӕнӕй, сывӕллӕттӕм хицӕнӕй, стӕй дзуапп ды дӕттыс алы гыццыл хъуыддагӕн дӕр сӕрӕй къӕхтӕм, министерствойӕ райдай РОНО-мӕ, скъолайы куыстмӕ, алцӕмӕн дӕр дзуапп дӕттыс ды. Мӕ бӕргӕ бӕрнон куыст зын у, хуымӕтӕг куыст нӕу, фӕлӕ мӕ бон куыд у, уым дӕр афтӕ архайын мӕ кусын. Скъолайы нӕм и дыууын аст ахуыргӕнинаджы, ахуыргӕнӕджы. Ӕхцай та вӕййынц ахуыргӕнинӕгтӕ. Цхинвалы районы Дменисы скъолайы фылдӕр никуы вӕййы афтӕ ахуыргӕнинӕгтӕ. Раздӕры хуызӕн нал сты, фӕлӕ уӕддӕр махмӕ фылдӕр вӕййынц. Ахуыргӕнджытӕ мын сты дыууын аст ахуыргӕнӕджы. Ӕмӕ мӕнӕ персонал та 10. Иу иумӕ ӕртын асты сты. Ӕмӕ кусын фылдӕр мӕхи ахуыргӕнинӕгтимӕ. Мӕхи ахуыргӕнинӕгтӕ сты. Иу ӕртӕйттӕ мӕ иуылдӕр мӕхи ахуыргӕнинӕгтӕ сты. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уарзын сӕ, уарзтон сӕ ӕмӕ мын ӕхсызгон у уыдонимӕ кӕй кусын. Алы ӕвзонг адӕймаг дӕр фӕхъуыды кӕны йӕ амондыл ӕмӕ уыцы-иу рӕстӕджы земӕ базонгӕйӕ сомбоны цардӕмбал Жораимӕ дӕр. Амондджын уыдысты дыууӕ ӕвзонг цардӕмбалы. Стыр циндзинад сын ӕрхастой сӕ чысыл хуртӕ сӕ фӕзындӕй ӕвзонг ныййарджытӕн. Сӕ хъарм цард ноджы фенгомдӕр. Цыппӕрӕм курс куы фӕдӕн, каст, уӕд сӕрды мамонды ссардтон нӕхи хъӕуы. Икъаты Жораимӕ нӕ цард баиу кодтам. Тынг хорз ӕгъдауджын сабыр лӕппу уыдис. Ӕмӕ цардыстӕм. Цардыстӕм ӕмӕ нын рӕджиаугонд Хуыцау дыууӕ чызджы радта. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг сыл фӕцин кодтам. Фырцинӕй мӕ цӕссыгтӕ калдысты, афтӕмӕй сӕ рахӕсс-бахӕсс кодтон, куывд дӕр скодтам Хуыцауӕн. Ӕмӕ 3 азы ис се хсӕн. Дуармӕ сӕ куы рауагътон, уӕддӕр-иу сын афтӕ загътон, мӕнӕ рудзынджы бын хъазут, куы акӕсон, уӕд хъуамӕ уынон, дард ма куыдӕм ацыд. Мӕ сӕ афтӕ сыл хӕцыдтӕн, афтӕмӕй сӕ фӕхъомыл кодтон ӕгъдауыл. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алырон дӕр сӕ ӕрхӕссынц цӕвиттонӕн, нӕхи дӕр нын чысылӕй афтӕ хастой, дӕлӕ Герсаны сывӕллӕттӕ, дӕлӕ Дрианы сывӕллӕттӕ. Мӕ еныр дӕр нӕ сыхӕй бирӕ кӕйдӕрты фехъусдзынӕ, хъӕуты дӕр ма горӕты дӕр уый хуызӕн сывӕллӕттӕ ничи схъомыл кодта, афтӕ нӕ зонын, уыдон-иу ма радзурут, бӕлгӕ нӕ кӕны, фӕлӕ мӕ бон куыд уыди, мӕхӕдӕг куыд схъомыл дӕн, афтӕ сӕ хъомыл кодтон, кӕд раст нӕ уыдис, уӕддӕр. Адӕймаджы зӕрдӕйы уӕлдай ирддӕрӕй баззайы ахӕм ахуыргӕнӕг, йӕ ныхасы фарн кӕмӕн вӕййы, йе гъдауӕй цӕвиттойнаг чи вӕййы канд кӕстӕртӕн нӕ, фӕлӕ ма хистӕр фӕлтӕрӕн дӕр. Ацы миниуджытӕй хайджын у Земӕ, ӕмӕ уымӕн ӕвдисӕн сты, йӕ дӕргъвӕтин цардвӕндагыл дӕр ыл цы адӕм ӕмбӕлдис, уыдоны хъарм ахаст. Гъеныр абоны бон махӕн нӕ сывӕллӕттӕ скъола куы фӕвӕййынц, уӕд сӕ фылдӕр бацӕуы нӕхи университетмӕ. Ӕмӕ бацӕуынц ахуыргӕнӕджы факультеттӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахуыргӕнӕджы факультет ӕнцон нӕу. Уый у тынг зын професси, кӕд ын абон уыйас аргъ нал кӕнынц. Уӕддӕр у тынг зын професси, уымӕн ӕмӕ ӕппындӕр нӕ улӕфыс. Райсомӕй сихормӕ кусыс скъолайы, фӕстаг рацӕттӕ хӕдзары хъуамӕ дыккаг бонмӕ дӕ уроктӕ бацӕттӕ кӕнай, дӕ пълан-конспекттӕ ныффыссай, ӕдзӕттӕ цӕуӕн нӕй урокмӕ. Уымӕн ӕмӕ мах проверка кӕнын байдайӕм алы райсом дӕр сын бӕрӕг кӕнын байдайӕм сӕ пълан-конспект ахуыргӕнӕг хъуамӕ уа цӕттӕ уыцы бон йӕ уроктӕм. Мӕ тынг зын мӕ бӕрнон куыст у ахуыргӕнӕджы куыст. Ӕмӕ сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, мӕнӕ еныр нӕ ахуыргӕнинӕгтӕй, нӕ рауагъдонтӕй мӕнӕ нӕхи университетмӕ чи фӕцӕуы, ахуыргӕнӕджы дӕсныйад чи равзары, уыдонӕн цӕмӕйдӕриддӕр хъусой лектортӕм зӕрдиагӕй, ахуыр кӕной, цы сын амоной, уыдон, хӕдзармӕ лӕвӕрд куыстытӕ ӕххӕст кӕной цӕсгомджынӕй, ӕнтыстджынӕй, ӕмӕ уӕд сӕ хорз ахуыргӕнджытӕ дӕр рауайдзӕнис. Дӕхиуыл куы кусай, уӕд дӕ хорз ахуыргӕнӕг рауайдзӕнис. Институты дӕр ӕмӕ скъолайы дӕр. Афтӕ зӕгъӕн ис, мӕ скъолайы цы базоны адӕймаг, мӕ институты. Хӕуи вӕййы институт дӕр, хӕуи бӕрц ницуал базоны, скъолайы цы зонындзинӕдтӕ рахӕссы, рауагъдон, хӕуыдон ын баззайынц тынг бирӕ кӕронмӕ йӕ царды мидӕг, мӕ йӕ куысты мидӕг. Ӕмӕ сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй хорз ахуыр кӕной ӕмӕ хорз ахуыргӕнджытӕ, цӕсгомджын ахуыргӕнджытӕ рауайой. Земӕйӕ дӕргъвӕтин ӕнтысгӕ педагогон архайды тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд бирӕ паддзахадон хорзӕхтӕй. Ахӕм ӕнтыстытӕ йӕ къухы ӕфтыдысты, йӕ професси кӕй уарзы, уый руаджы. Земӕйӕ нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц видигӕ хъарутӕ ӕмӕ дарддӕр ӕнтыстытӕ йӕ дарддӕры царды ӕмӕ куысты.